Singular by plural. Singular no sing hinimano koprok by kaisa. Te plural no ke kaisan selai kebang. Kai ni fano ngimano kai tampan ngimano eba kai tampan selai fano kebang ngimano apa. As an example, borok ke singular, borok rock ke plural. Or je paite ko rock thepajamani abanongka plural. Ke bufang singular, plural ke bufang rock. Bayap singular, bayap song, seperti song tepajago abang ke plural. Abahai no English abo kabama abahai word no singular te plural. Example, singular woman ke plural women. Any thayo I ingithane. Men ke men. Child ke children. Tooth, teeth, foot, feet. Person ke people. Leaf ke leaves ingthane plural. Mouse ke mice. Goes ke geese. Knife ke plural ke knives. Wife, wives. Life, lives. Cactus, cacti. Focus, foci. Syllabus, syllabuses. Analysis, analysis. Diagnosis, diagnosis. Criterion, criteria. Inke tabu word ni paithago je a step away singular ni plural ngi thango awar tok nai ne abrok kha boat ke boats. House, houses. Cat, cats. River, rivers. Book, books. Tree, trees. Fee, fees. Bee, bees. Okay, word ni paithago es step is singular ni plural ngi thango amronga bus, buses. Wish ke wishes. Pitch ke pitches. Box ke boxes. Abahai no paita word ni paithago y na khibiwoi je ies y ni thayo ies ngi thamani abrongke baby, babies. Penny, pennies. Spy, spies. City, cities. Daisy, daisies. Okay, ini video asyik no, bayar no. Jatana no, belai belai kena hambai video pasak naik teman kali.